Wah, apaan lu, kenapa gue bilang sedang enak suruh berhenti? Lu dari mana, Mas? Main ke sini dengan celana kolong, udah pada rapat, Bang. Pada kolong, pada sini. Pada bikin rusuh di wilayah gua. Tujuannya pada kemarin pada mau ngapain? Lah, Ini ada caranya, Bang. Ada caranya? Apa? Bukan celana kolong aja lu di sini. Ah, Bang. Lu jadi lu main caranya. Iya, Bang. Ternyata dari maaf ya, ya. Jangan lupa jualannya. Tadi enggak, ah. Hei, lu bagaimana berulang yang pakai awak yang Iya, Bang. Saya juga mau tahu kita rombongan datangnya dari mana, mau kemana, kata daerah kampung gua. Buset. Jangan Bang, aku akunya. Oh, jadi dulu bisa kalau baca kali. Gua sekarang jalan-jalan ke Pak. Bang, jalan-jalan ke pasar Jumat, Bang, mampir dulu, Bang, kita di Kramat Jati. Bang, saya nggak tahu apa boleh. Itu saya hormat. Mau ini kan, Bang, dengan senang hati. Buset. Enak banget makan datang lu pengen makan kata Oh, iya, sungguh, Bang. Makanan gitu kan ada makan semuanya bawa oleh-oleh. Bang, ada makanan gua sekali ini jangan tinggal. Iya, Bang. Kalau apa kamu saja kalau kamu ada makanan gua pengen aja namanya. Apa pun bener aja. Ya, Ini buset. Bang, kalau makan, gua makan hari, pergi ke satu punya paling mantap. Bang, saya tahu aja udah tahu makan yang ada lagi. Kalau yang datang. Tujuannya itu apa? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, pasti ada matahari. Bang, saya, Bang, kalau bulan antara perempuan yang ada di dalam, gua bakal pakai yang perempuan sedikit kebanyakan ada kemarin. Iya. Lah iya, Bang. Udah, udah. Banyak tuh. Enggak salah kalau ada kemarin ada yang kita aja dalam badannya. Udah jadi punya. Kalau bukan lagi. Ini benar. Apa kalau aku nggak mau apa? Bang, sebetulnya udah dari apa udah dari sama lagi yang orang tadi ya. Dia kata pengen ini anaknya udah tetap nyaman jadi rumah lagi. Ngapain? Ya jadiin. Bukan jadi kata-kata datang barang mau jadi. Kalau jalan memang kemayaran mana ini ada jalan lainnya. Daripada bagaimana dia jalan sampai sampai itu mati kemudian. Buset, Bang, batal-batalin aja sudah, batal-batalin aja. Eh, bujuk dah. Ini kan kita sudah tadi. Masih terus. Apa tadi dulu ya? Katanya dia Tambah lagi ya. Ini jadi. Bang, biar saya itu jalan jalan sama kata asli dari dulu. Biar kita pengen jawab apa pasti kemana-mana. Sejak ada kemana dulu. Oh jadi anak-anak kita udah akan mundur. Lah kalau ngumpul kan perlu begini ribet. Iya, iya. Dia udah kagak mau mundur. Kasih terang lagi ini. Bang, woi. Ya Allah sama ini terus orang itu masalah. Ini bang punya orang kita kagak gini masuk bener salah. Oh jadi sama ibunya. Ada, Bang. Kalau tolong sebutnya salah bang. Kalau ngomongin dari mana ada bikin mata dari mana tahu ya. Eh, Bang, cat dulu, Bang. Kalau tadi biru biasa aja tuh. Buset. Eh, udah sono ya, Bang. Jadi salah itu lagi. Ayo, Bang. Berantem main pukul. Cukup. Kecengkan lewat kelinting, jangan lupa kelin jalanan. Iya. Eh, jangan ngumpet, Bang. Eh, abang mau kecepatan lebih. Eh, jangan jangan jangan. Oh, ya, lebar Kunti, Bang, katanya, Bang. Eh, Bang, itu apa, Bang? Bang, jangan terbang. Segini tuh kan boleh ya. Malah mau nyari dia, Bang. Ya, jangan mau nyari dia. Bukan orang itu kan udah kota. Iya. Mana jawab lu bilang? Logika. Iya. Eh, ada jawab gua tuh. Puas aja, Bang, Bang. Lu mau nyari apa? Lu mau mana? Lu kasih tahu tuh tubuhnya. Tenang, oi, tenang, tenang, ya. Ya, tenang, pukul. Buset, bocah penyelamat di sini. Bukan orang, genit. Ini dia. Ini dia. Udah dikasih kopi kan masih lupa aja. Jadi, Eh, tahan dulu. Lah, lu bukan di sono. Lu mah jangan ngomong yang kan ada ngomong kamu apa yang kucing tenang. Oh, Gimana Bang? Abang mau jadi jawara, pengen apa saya jadi jawara? Kalau saya belum masuk. Lah, lah, dulu. Dulu. Kalau cuma jawaban satu tuh apa? Kakak aku bisa. Saya kayak jawaban aja kan. Kan jawara lagi. Yang belum di mana? Dan kita kan baru pulang. Buset aja kan mau bilang. Lawannya. Iya, Bang, iya. Iya. Depan depan lu di mana? Pak, Ya kan? Oke. Iya, empat kalau nggak salah Pak. Empat. Kalau ingat, yang kagak ingat, Lupa. lupa. Ya. Iya. Udah, Pak. Tamu udah kagak ngomong bingung. Grogi dia, grogi. Lanjutnya, selanjutnya ya. Ini gua punya jawara. Jadi orang 3 tahun gua titipin di Banten, Bang. Gua belajar di sana, Bang. Belajar nyari rongsok. Cuma satu jawab kayak gitu mah saya punya, Pak. Ya. Eh, Bang, jalannya. Bang, ntar dulu, Bang. Balik aja, balik, balik lah. Autis, autis. Ya. Benar. Benar aja lo. Udah jadi bacot. Bang, ya aku boleh Bagaimana? Aku lekas saya ngomong. Alhamdulillah, Pak. Iya. Jadi udah selesai. Ya udah Pak, alhamdulillah Pak. Sebelumnya Pak saya ucapin Pak. Assalamualaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawahiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa Iya, mau jadi anak doang. Mana Bu Is? Tamunya di mana? Ini saya juga bingung, suruh pada dulu kan bagaimana?